кешір өмір, жасай алсаң кешірім, тисе саған түйірдей бір кесірім, жақсылардың есігін бір теуіп, жамандардың қағып барсам есігін. Кешір достық, кейде жаным бос қалды, көлеңкеңмен бірге шырқап ескенді, қанатыма сыйдырмадым қайтейін, сағатыма санап берген достарды. Кешір сезім, сезім болды сезбедім, жұртта жоғын іздеп жүрген кезбемін. Шын ұнатқан бір періштем бар еді, оның өзі құшағында өзге. Кешір Алла, болып өссем мен дара, жүрегімде бітпес қайғы шерін ала. Кешірмесе, кешірмесін адамдар, мейірімді, кешірімді.